Kipa umin, Pathen in phat pha eipeh kit uvin, Pathen in itaonau eisanpeh uvin, akichaina, program kichaina nikho ho ilhung kit tauvin. Nidanga kum ni tabang mang jing ihi jeh u ham, kum khat hi ihet man lou kah in akichai jin, hijongle phat toh, phat che dan dungjuiya hi man thei dan dan a iman diu mei intin. Ivang u apha nalai in kum khat iman thei u hi, phat khat teng le Bible a imu dan uva hi, leiset hi setna lam hung mano jing ding ahin, hiche jeh a chu kum khat jong iman thei lou phat u tamtah hung um ding hi maban uva hi ti hi igel doh din dei umin. Hiche jeh a chu thilpha kimu ho hi ngaina se ahi ding mong ahi tia gel louva, thilpha imu ho hi Pathen lungsetna hi pa hi igel doh jing din dei umin. Mi tamtah hi New Year seh le kitepna inei uvin. Hiche kabol ding tai, nidanga ana kibol ji bonfire, mei akihal in hichen chonsetna ho bol lou ding jouse akihal jin, lhakhat bou adai jin. Ajeh ipi ham itile, kum thah ahi jeh a nabol jeh a chu, kum thah kiti chu January chan vel khu kum thah meimei intin, February teng le kum hung lui kit jin, chuteng le ichonset jong angei ngei kibol ji ahin. Tuni nikho hin kum athah jeh a bol hilouva, Pathen lungsetna pa, kum thah eimusah u ichan a Pathen lungsetna ichan u ham ti pa joh hin, kisemthahna, panthah lahna nei leu hen, tuni hin kum khat changseh louva ihinkho uva adai thei ding ahi. Hiche jeh a chu tuni nikho hin ilunggel pau, ingaito, thil ingaito dan pau ho athah a igel diu ahi. Ajo a isei ma banga mi tamtah chu ipi ti ji ham tile, 31st jan le ju kham a anop nop a hinkho aman ji a, ajeh chu kum thah teng kakisemthah ding tai ti ahin. Hiche ho hi lhakhat, ahat toh ma lhakhat adai hi hiche ho hin. Ajeh chu lungsung tahtah hi kisemthahna nei nom lou ahi. Jinga kakisemphat ding ahi ti chu kisempha lou ding tina ahi. Nakisemphat nom a Pathen houpina nachan ahile, tu mama a chu nakisemphat ngai ahi. Thuchih a, kaneo lai uvin, Gangte proverb ti ding ham, hichea chun ipi kijih ham, tu chu nanga ahin, jing khu Satan a ahi atin. Tu phat bou hi power kinei ahi. Jing le ipi hung soh ding ham nahinkho a ima nahepon ahi. Hiche jeh a chu tuni hin, kum thah hitabang imu thei pau, nikhat jeng mang hijong leu hen, mabana mang thei lou a hung um phat u jong um thei ahi. Hiche jeh chun hiche phat inei pau hi manlutah a iman uva, Pathen lam naina a hi iman tei ding uvin ikitem nom uvin ahi. Tujingkah a chun kipumkhatna hi Pathen a kon ahi dan, kipumkhatna hinkho hi tahsan chaten iman tei diu angai dan ina sei uvin. Point li a ina hilchen uvin, akhatna a chun, Jesu Christa leiset a ahung hi ipi jeh ham itile, Pathen toh pumkhat a i um theina diu, nang le kei jong pumkhat a i um theina diuva, Jesu Christa hung ahi. Hiche jeh a chu pumkhatna gelkhoh lou kiti chu, Pathen lungdeilou lama hinkho mang tina ahi, ti ina sei uvin. Abana chun, Jesu Christa thisan jal a, nang le kei, insung chom dan in um jong leu hen, Jesu Christa thisan a lhatdoh ihi jeh uva chu, khat ihi dan u ina sei uvin ahi. Jesu Christa thisan jal a, Pathen chate ihiuvin, Pathen gou lokhom ding ihi jeh uva chu, pumkhat, thakhat a ipankhom ding u ahi dan ina sei uvin. Athumna a chun, eiho jouse hi pumkhat, lunggel khat a ipankhom theina diuva hi, Lhagao Theng khat seh eikipeu ahi. Nang sunga Lhagao Theng cheng le kei sunga Lhagao Theng cheng hi kibang ahi, ti pa hi ina sei kit uvin. Alina a chun, eiho jouse hi kinepna khat, kinepna khat eikipeu ahi. Pumkhat ihi theina diu, ipankhom theina diuva hi kinepna khat eikipeu ahi, ti pa hi ina sei uvin ahi. Hiche ho a kona igeldoh thei u chu ipi ham? Pumkhatna, lungkhat thakhat a pankhom Christian te angai dan, Pathen lungdei ahi dan pa chu, tu jingkah in ina sei uvin. Tuni nilhah a hi, Pathen lungdei lam ahilouleh, hiche pumkhat lama chu hinkho iti man diu ham. Pumkhatna hinkho iman theina diuva chu ipi ibol u ngai am ti pa hi ina sei kit diuvin kahin dei lhen in, a ipi chule Bible chang mun khat hin sim inge katin. Sam labu 133na chang 1na hin sim inge. Sam 133 chang 1na hin sim tange. Sam 133 chang 1na. Vetan, sopi le sopui kipumkhatna achenkhom teng iti phatna pha lunglhai um hitam. Pathen in i Bible chang sim u ichan cheh uva dingin phatthei boh peh hen lang, panpina ana thum kit ute. Vanchung sanga um Pau Pathen, Pakai kakipah uve, nalungsetna kachang uvin. Tuni nilhah jong kataonau neisanpeh uvin, jingkah kaphatna ho jong kachai uvin, sun nilhum a kakimanchah nauva jong nalungsetna kachang uvin. Khosunga boina thei jat chom chom ho lah neichom khen uva. Kum thah kalemnau Pakai phat ho, akichai nikho ho nangman mu thei a, nalungsetna kachan jeh uvin, nakoma kipa thu seina mintheng kathangvah u ahi. Tuhin Pakai, nathu a chomcha hin seikhom ding kahiuvin, kipumkhatna apoimo dan, ahilouleh kipumkhatna dinga ipi kabol u ngai am ti, thei khamkham kahet khamkham a kahin sei diu ahin Pakai, nangma Lhagao Theng umpina kachan uva, angailha ding tu ho, kasopi ho jouse ahin, asei ding tu kei kahin, nangma panpina jal a, kasei sang uva le hoijo a kahetthem thei uva, kipumkhatna hinkho, tukum lhung keiya, hou insung hen lang, kahoubung hen lang, ka insung u jong, kipumkhatna hinkho kaman lonau ahi thei joh theina dingin, kathusei ding ho, nangman Lhagao Theng a, nei phatthei neiboh peh uva, nei umpi diuvin, hichengse chu, thisan a eilhadoh Pau, Pakai Jesu Christa minin kathum u ahi. Amen. I Bible chang simnauva chun, sopi kingailu tah a chengkhom chu iti hoiya pha hitam ti aseiyin ahi. Ipi bola mi khat chu kipumkhatna, kilungkhat tah a, hitobanga achenkhom le vet hoiya, mi, kipa um ham iti ahile, hiche tobang insung, kingailu tah le kipumkhat tah a dingkhom, kipumkhat tah a pangkhom insung kiti chu lolhing teitei ahi. Khosunga jong seiset jong chang be lou, ahilouleh mi vet dinga jong, mi seiset thei jong chang be lou. Hitia chu mi vet ton thei, ahilouleh lolhinna, thil chom chom a hi lolhinna ahi, hinkho, hiche tobang insung chun amante ahi. Hiche jeh a chu mi chu lungkhat tah a hung pan uva, houbung ho jong lungkhat tah a hung pan uva, insung jong lungkhat tah a hung pan tengle, lolhinna ahilouleh kipana hiche insunga chu aum tengle, polama pat a vet dinga hi, vet hoi ahi. Vet hoi tah khat ahi. I vetna hile houbung masa ho jong chu, chutobang ma chun hinkho ana mang uvin ahi. Houbung masa iti tengle, seijui ho lamkaina noiya houbung kiti chu. Hiche houbung ho chu itobang hinkho ana man uvam iti ahile, neilhangin thil jouse anei uvin, insung khat bangin ana chengkhom uvin ahi. Pathen in nangho hi Jesu Christa thisan jal a pumkhat nahi tauve, Pathen cha nahi tauve ti pa chu literal tah in ana podoh uvin. Hiche houbung, solchahte khanglai a houbung ho hi ne jong ane khom uvin, don jong adon khom uvin, kikhom jong akikhom khom uvin, Pathen natohna jong atong khom uvin. Mi khat in gam ham khat ajoh a, sum le pai anei jongle, hiche sum le pai chu houbung mipi ho jouse angaichat dungjui a hi kihom u ahi. Hiche chu kipumkhatna, Jesu Christa in kipumkhatna asei pa chu hoitah in literal tah in ana podoh uvin ahile. I vetna ahile, houbung masa ho hinkho a hin, Pentecost nikho chun i vetna ahile, hichea Pentecost a houin pindan a um chu 120 bou ahi. Ahivangin Pentecost Day nikho in thuseina a 3000 apengthah in, abana 5000 ahin, apung apung in, chomkhat kah lou a hi vannoi leiset pumpi hi Christian in alosuh ahi. Abona Christian ahi kati pon hinlah, vannoi leiset a hi Christian umlouna hi um behseh lou ahi. Ipi jeh ham iti ahile, hichea pumkhat tah hinkho aman jeh uva chu, lolhinna anei uva, Pathen umpina chang u ahi. Eiho jong, Southern Manipur a hin 1910 a Christian hung lut ahi. 1910 a Christian ahung lut in, 1923 a hi, eiho thinglhang mi ho sese lah a hi, 90% Christian kihita ahi. Kum 13 sunga hi, hiche Southern Manipur sese hi, 90% tabang hi, ibon tabang uva hi Christian kihi hi. Ajeh ipi ham itile, hiche lai phat na chun, hiche tahsan chate ho jouse chu, nangho, keiho ti umlouvin, lungkhat thakhat tah in apang uvin ahi. Chubana pastor ho ngansi chu umlou, apengthah thah chun, athei tom in, Pathen thu seiyin, ahelou lai ho koma Pathen thu seiyin acheuvin ahile. Hiti chun nasatah in Christian achal in, kum 10 val bep in, Southern Manipur sese chu Christian akisuh in ahi. Tunia hin, i houbung sung ipi bola khangthou jilou ham, i insung ipi bola akhan ding banga khang jilou ham tile, tuni nikho a kipumkhatna, hiche lungkhat thakhatna, hiche Pathen in pumkhat nahiuve ti pa hi, ilah thei jilou, hiche tabang hinkho iman thei jilou jeh uva hi, ana kium kha ji ahi. Tuni nikho hin, athah a, kipumkhatna hinkho mang ho chu alolhing uvin, hiche tabang hinkho mang ho chu vetnom in, miho vet dingin jong ahoi lheh jengin ahi. Hiche jeh a chu tuni hin, tukum Pathen in damna eipeh jeh u hin, kipumkhatna hinkho, i insung uva jong kipumkhatna hinkho mang go tin, i houbung sung uva jong, i society sunga jong mang leu hen, mi kichat thei, mi in vetton thei, mi ja thei kihi ding ahi. Hiche jeh chun pumkhat ihi theina ding uva, ipi ibol ngai am ti hi, tamtah um jongle point thum ina sei ding uvin kahin deilhen in ahi. Akhatna a chun, kipumkhatna hinkho iman theina ding uva, apoimona, akhatna chu ipi ham iti ahile, eima kisemphat masa angai in ahi. Eima kisemphat masa angai in ahi. Midang toh chamna nanei theina dinga hi, nahinkho a hi chamna aum masa angai in ahi. Nahinkho a hi chamna umlouva, nahinkho a hi kipana aumlouva ahile, mi venin, miten ima hethei hih jongle, hiche nahinkho chun, nang hinkho jeng asuse pon, nang le midang ho kikah jong asuse in ahi. Mi tamtah hi kipah tah banga um, mi lah a kinuinui jeng, ahivanga ilungsunga hi natna neiya kipah theilouva, kap a, kap kap jeng hi mi tamtah akium in ahi. Tuni nikho a, hiche tabanga hinkho mang nahi a, hiche kipana neilou, lungkhamna, lunggimna nei jing nahi ahile, asudam thei Pathen um ahi. Pathen toh nakikah, nasemphat masangse, midang toh na relation jong hoilou ding ahi. Hiche jeh a chu tunia apoimo hi, eima kisuhdam masa angai in ahi. Ipi ham, hiche chonset ibol teng jongle, chonsetna Pathen toh ikigamlhat teng jongle, mi koma itabanga ikiseiphatna, mi koma itabanga, kei hi, hitia, eima ikisei them vanga chu, isunga hi guilty feeling khat kinei intin, hiche jeh a chu ihinkho a hi kipana umlou ahi. Mi khat toh nakiboi a, mi khat toh ikinah banga ahi jongle, ima hinkho a hi kipa louna khat um ahi. Hiche tabang ho, mi ngaidam theilouna ho henlang ipi hijongle, hiche tabanga hinkho, ihinkho a nopsah louna, kipa louna um ho chu nasuhdam masah lou ahile, midang toh na relation jong hoilou ding ahi. Na insung jong kitoh tah a hinkho naman lou ahile, society sunga jong kichamna, ahiloule kilungkhatna ho napohdoh theilou ding ahi. Na hinkho a naman dan, na personal life a nahinkho manpa chu mi lah a sohdoh thotho ahi. Hiche jeh a chu miho toh kicham dil a, miho toh kingailu tah a hinkho naman theina dinga, nangma hi nahinkho a hi lhasetna ho, vangsetna kisahna ho, ahiloule chonset in nabol ho, hiche ho chu isuhdam masah u angai in ahi. Hiche teng chule bou midang ho toh kipumkhatna um thei ding ahi. Tuni nikho hin, eima chonsetna, ahiloule eima umnatna pa chu isuhdam ji lou jeh uvin, midang ho, theitom in midang ho toh ikicham got ji vang uvin, ilungthim a um pa chu ahung pohkeh tengle, midang ho toh kitoh theilou in hinkho akimang in ahi. Tuni nikho a, hiche isuhdam uva ahile, Hiche isuhdam teng, keima, kanatna, kalungsung natna pa, ahilou le kalhagao natna pa, kasuhdam teng le, midang ho toh jong kichamna hung um thei ahi. Midang ho toh kitonna jong hung um thei ahi. Hiche jeh chun, eima kisuhdam masa angai in ahi. Anina a chun, eima ikisuhdam a, Pathen toh ikinai teng le, ipi ti ham iti ahile, ngailutna akinei jin ahi. Ngailutna umlou teng le, koima toh akitoh thei pon, kipumkhatna kiti chu ngailutna umlou a, hithei lou ahi. John thot khatna bung 4 chang 20 chun ipi asei em? Keima Pathen kangailui tihen, asopi hotah le ama chu mijou ahi. Ajeh chu ama jong asopi bon ngailu lou chun, amukhah louhel Pathen chu iti angailut ding ham? Chule hiche thupeh hi ama a kona aneiju ahi. Pathen ngailu chun asopi jong ngailu hen. Hiche laiya sopi kiti ho hi, ipenpi sopi ho jeng kiseina hipon. Eiho jouse hi, Jesu Christa thisan jal a pumkhat ihi jeh uva ibon uva hi sopi khat ihiuvin ahi. Tunia hi Pathen kangailui tia, iheng ikom, ahilouleh isopi ho ingailut theilou uva ahile, Bible in najou nasei ahi, atin ahi. Pathen thu hi, Pathen toh ama, Pathen a hatna hat jeng, hinlah mi toh kihou theilou kiti um theilou ahi. Pathen in, ama toh nakikah, ama toh ikikah u, isem hoi uva, agelkhoh banga chu, nang le kei kikah jong hi, ahoi ding hi, adei ahi. Bible hi hoitah in ve leu chun, Pathen in mihem toh mihem kikah ahoi ding pa toh, Pathen toh Pathen kikah ahoi ding pa hi kibang ahi. Pathen toh ikikah ahoi ahile, mihem toh ikikah jong hoi ding tina ahi. Thusom kipe chu ve leu chun, thusom kipehna chun, thusom khatna apat li chan chu Pathen toh mihem kikah ahin. Nga apatna 10 chan chu mihem toh mihem kikah ahi. Mihemte kicham theina ding, mihemte lung kitoh tah a pan theina ding, lungkhat khat a ipan theina diu. Hiche thusom 10 lah a chu gup hi mihem toh mihem kikah ahi. Hiche chun ipi avetsah em tile, Pathen in mihem le mihem kikah jong hi lung kitoh tah a ipan khom ding pau adei dan pa hi kicheh tah a mu thei ahi. Hiti jeh a chu Pathen a hatna ahat, Pathen ihou jing lai uva, Pathen a dinga theitop a pan ilah jing lai uva, mihem ho toh i relation ahoilou uva ahile, hiche Christian hinkho pau chu athah a ivet thah diu ngai ahi. Ajeh chu Pathen ngailu chun mihem jong angailut ahi. Pathen ingailut, Pathen ingailut nau, Pathen ngailutna ahilouleh, Pathen a, Pathen toh ikikah u ahoilou tengle, eima hin, eima kingailutna aum jin ahi. Philippi bung 2 chang 3 le chang 4 na chun ipi asei em? Kalungdou nau le kiloupisahna dalha a, midang eisanga phajo a gel ding, chule eima a ding jeng velou a, midang ding jeng jong veuvin atin ahi. Pathen toh ikikah uva gamlhat tengle, ngailutna ineilou tengleu, eima a ding jeng gelna hinkho ahung um jin ahi. Bible chun, nangho kichapousahna, nangho kiletsahna pailhauvin lang, midang ho chu nang sanga phajon gel un, midang ho ding jong gel un atin ahi. Tulai tamtah hin, houbung sung a kena, houbung sunga kingailutna umlouna, ahilouleh insunga kiboina ho hi ivetna ahile, eima chang kingailutna ahi nomin ahi. Houbung kiti Pathen in ipi bola phudoh ham? Houbung hi Pathen in, houbung member ho jousen Pathen na itoh khomna diuva houbung kiphutdoh ahi. Ahile mi tamtah chun ipi gel ham? Eima ding gel, eima dei, eima bou pha kisa, ahilouleh eima seibou dih kisa ho chun, houbung in, houbung a dinga ipi kabol thei ham? Pathen a dinga ipi kabol thei ham? Ti tah sangin, houbung in kei a dinga ipi abol hinam? Houbung in ipi eibolpeh uvam, ti bou kiboipi ahi. Hiche a chu lungkhat a pankhom theina umlou ahi. Lamkai chu koi pang le pha am, ti sanga kei kapan ding ahi, ahilouleh kasopi khat pang ding ahi, ti lunggel ineina, eima phatchomna ding, eima kichoisangna ding gelna muna chu lungkhat a panna umlou ahi. Hiche ho hi Pathen toh ikikah ahoi louva, midang ngailutna inei lou teng le, hiche ho chu ahung soh jin ahi. Kei apha pen, kei abol thei pen, kei seibou adih, kei seibou che ding ahi ti lunggel ho hi, eima chang kingailutna, eima chang kichihsahna, ahilou ahile, eima chang thu che hen tina pa ho hi, Pathen thu toh kitoh lou ahi. Hiche ho ipi bola inei jiu ham itile, Pathen toh ikigamlhat teng leu, midang ngailutna, midang chu eisanga phat dinga gel theilouna ho inei ji jiu ahi, kipumkhatna kiti ho hi ihinkhouva um thei ji lou ahi. Tuni nikho hin, hiche jeh a chu, ngailutna inei theina diuva, ngailutna bei a hi kipumkhatna umlou ahi. Ngailutna inei theina diuva, eima a hi damna angai kit in ahi. Hiche jeh chun ngailutna ingaicha uvin ahi. Pathen ngailutna hiche a kona bou chu imu thei diu ahi. Athumna a chun kipumkhatna inei theina diuva apoimo chu ipi ham itile ngaidamna ahi kit in ahi. Ephesus bung 4 chang 32 na chun, Pathen in Christa a nangho nangaidam bang u chun khat le khat kingaidam uvin. Insung houbung sung tamtah iboinau hi ngaidamna umlou jeh ahi. Mi khat, mi lunggel chom chom, mi chom chom ihi jiuvin, kina thei, ahiloule lunggel kitoh lou thei mong ahi. Abang le kina kom um intin, abang le iboi kom um ding ahi. Ahivanga hiche chu ngaidamna umlou teng le, hiche iboinau chu ahung kidih, ahung kidih teng le, ahung pilhin teng le, semphat theilou boina, ahiloule jopmat kit theilou natna ahin soh ji ahi. Hichea chu hu insung nupa kikah boi jia, insung boi jia, i houbung sung u keh ni kisoh a, houbung a khenna, loitum semna hung um jia, hiche chu houbung khantouna hilouva, natna a hung pang thei ahi. Tuni hin ngaidamna kiti hi apoimo mama jingin ahi. Ephesus bung 4 chang 26na chun ipi asei em? Nalunghannau chu nisa lhumkhum sah uvin. Lunghang uvin, hinlah chonse hih uvin. Nalunghannau chu nisa lhumsah hih uvin atin ahi. Lunghang thei mong ihiuve. Pathen jong alunghang thei e. Pathen chate Bible a kimu ho jong alunghang thei uve. Ahinlah nachonset lou ding ahi atin ahi. Lunghang pa hi idehsotna, ngaidamna umlou tengle, hiche lunghanna a kona chu chonsetna hung um ahi. Mi khat in adihlou a eibol tengle, hiche lunghanna jal a chu eiin jong thil phalou a kilethuh nom ji ahi. Ngaidamna umlou tengle. Tuni nikho a ilunghanna ho hi sottah idih jiji uva hi, hiche chu natna hung soh a, chonset ihin bol lo ji tengleu, hiche a kona chu ihoubung sung, i-insung uva hi chamna ahilou ahile lungkhatna, kipumkhatna kiti pa hi um thei ji lou ahi. Tuni hin ngaidamna alhahsap ji ahi nom in ahi. Chubana Matthew bung 6 chang 14na chu ivet na ahile, nanghon mi suhkhel nangaidam uva ahile, Pathen in eiho suhkhel jong angaidam ding ahi. Ngaidamna kiti pa hi ihetthem diu khat chu ipi ham? Choice hilou ahi. Ngaidam uvo, apha e ti hilou ahi. Nangaidam u ngai ahi ti hi Bible a. Ajeh ipi ham iti ahile, nangaidam lou ahile, nang chonset jong kingaidam lou ding ahi. Tunia hin kachonse tapoi, kei vang kachonpha tai, jingkah a pat a nilhah chan geiyin Pathen douma ima kabol tapoi ti nahile vang, mi ngaidam hih jongle chun akhoh poi. Pathen ngaidamna ngaicha talou nahi. Ahinla kachonse jingin, Pathen ngaidamna, Pathen lungsetna ngaicha jing kahi nati ahile vang, ngaidamna, Pathen ngaidamna ngaicha jing nahile, nang jong nachunga khel ho nangaidam ngai ahi. Ngaidamna kiti hi bol dinga pha kiti ahipon, ibol teitei u ngai khat ahi. Ipi bola Pathen in ngaidamna kiti pa hi ibol ding uva Pathen in eideisah u ham iti ahile, ngaidamna kiti hi nanga dinga phachom jo ahi. Numei khat, numei ham pasal ham nangaidam theilou chu ama a dinga ima nalou ahi. Abol ngei ngei bol intin, ngaidam hih jongle chun kibang. Ahinla agenthei chu koi ham, nang nahi. Na history, Christian hinkho, ajo a isei u. Isunga natna um pa chu. Ngaidamna louna inei teng leu, ihinkho a hi kipana umlou. Hiche lunghanna pa chu kigel jing intin. Hitia chu i Christian hinkho asuboi ji. Hiche jeh a chu eia dinga phachom lou ahi jeh a chu, mi ngaidamna nabol a, mi nangaidam teng le, hiche a natna pa chu umlouva, na Christian hinkho ahi ding banga nahisah thei ahi. Ngaidamna kiti hi thil nom ahipoi. Hahsa tah ahi, ahinla eiho a dinga pha ahi. Eiho ilhagao hinkho a dinga pha ahi. Hiche jeh chun tuni lha hin houbung mithengten athah a igeldoh dinguva deium chu, kipumkhatna, jingkah isei bang uva, kipumkhatna kiti hi Pathen lungdei lam ahi. Tunia insung henlang, houbung sung kipumkhat theilou ihi a le, Pathen kipah lou ahi ti igeldoh din deium in ahi. Na hinkho a kipumkhatna gelkhoh lou, kipumkhatna panla lou, ahilou a le mi insung sukeh tu, ahilou a le houbung sukeh nahi ahile, Pathen chonse nahi. Hiche jeh chun tuni hin, Pathen in kum thah eipe tauvin, Pathen in ihinkho alam dia chena ding phat eipe kit nalai uvin. Hiche jeh chun tuni nikho hin, kipumkhatna hinkho hi Pathen lungdei toh hi toh kilhona iman theina ding uvin, thah a panla din idei uvin ahi. Kipumkhat, midang ho toh kingailu tah a, lungkhat thakhat a pan ilah khom uva, houbung khantouna ding, insung khantouna dinga pan ilah theina ding uvin, amasatah in eima kisudam ute. Penthahna neilou nahi a le, penthahna nahol amasat ngai in ahi. Christa ngailutna tailou, Christa a penthahna tailou a chu, Christa ngailutna kikoppi kiti um theilou ahi. Hiche jeh a chu Christa ngailutna nachan theina dingin pengthah lou nahi a le, penthah nahol masan. Pengthah nahi a, ahivanga chonsetna nalhasa, chonsetna lhakina, nungchon nahi a le, nahinkho semthah in tuni hin. Pathen nai in, Pathen nanai lou ahile, Pathen toh kilhon jing lou, Pathen lhagao puihoina hinkho mang lou ho chun ngailutna nei thei pon ahi. Nahinkho nasemthah teng le, hiche a chun ngailutna kinei jin, eima chang kigelkhohna sangin, keima phatchomna ding hilou, ahilou ahile keima minthanna sangin, Pathen loupina ding in gel thei teng le, hiche a chun ihoubung khangtou intin, i insung hung khangtou ding ahi. Ngailutna inei teng le, ichunga khel ho jong ngaidam theina kinei jin. Pathen in eiho jong chonse a i um lai tah uva eingaidam banga, eihon jong midang ingaidam thei teng leu, hiche a chu ihoubung sung insunga pumkhatna hung um ding ahi. Hiche tobanga pumkhatna hung um teng leu, tukum ikum man u hi thon dingin katahsan pon ahi. Nasatah a gasoh a, Pathen kipana hinkho mang ihi tei ding u ahi ti pa hi geldoh jing pumin tuni hin houbung mithengte hon theitop a panla dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Isei khel sei val me Pathen in ingaidam hen lang, isei khah sun u Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei boh peh tauhen. Kakipah e.